«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Стоимость. Хаҡ. Стоимость автомобиля. Автомобилдәр хаҡы. Стоимость автомобиля. Автомобилдәр хаҡы. Радий Хабиров увеличил максимальную стоимость автомобилей для чиновников. Радий Хәбиров түрәләр өсөн һатып алынасаҡ автомобилдәр хаҡының кимәлен күтәрҙе. Радий Хабиров увеличил максимальную стоимость автомобилей для чиновников. Радий Хәбиров түрәләр өсөн һатып алынасаҡ автомобилдәр хаҡының кимәлен күтәрҙе. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».